doa yang salah satu ditakutani oleh setan. Doa itu tuh iblis takutan, setan takutan bila doa itu dibaca. Doanya kayak ini nah. Rasanya dalam Imdad Abah Guru Sakumpul tuh ada tak? Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Imam Muhammad bin Wasi'. Doanya kayak ini nah. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Itu doanya. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina. Ya Allah, sesungguhnya pian memberikan kekuasaan alaina, atas kami ini, seorang musuh, basiran bi'uyubina, musuh kami itu melihat dengan kekurangan kami, melihat dengan kekurangan kami, muttali'an ala auratina, musuh kami ini bujur-bujur tahu di mana kelemahan kami, yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum, ia melihat kepada kami sedangkan sebaliknya kami tidak melihat kepada ia. Akhirnya doa itu napa sambungannya? Allahumma, ya Allah, karena musuh kami ini harat, inya tahu dengan kekurangan kami, inya melihat dengan kelemahan kami, inya melihat lawan kami, kami kada melihat lawan inya. Berarti musuh kami ini harat ya Allah. Hanya kami minta kepada pian, ayishu minna kama ayastahu min rahmatik. Ulah inya putus asa dalam menggoda kami, sekira-kira sebagaimana inya putus asa daripada rahmat engkau. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya merasa uyuh, merasa lapah dalam menggoda kami sebagaimana inya merasa lapah mendapat ampunan pian. Wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik. Jauhkanlah si musuh kami itu daripada kami sebagaimana engkau menjauhkan inya daripada sorga engkau. Doa itu ditakutani oleh iblis. Kenapa ditakutani? Apabila doa itu diijabah Allah, tidak akan ada celah lagi setan iblis hendak menggoda orang yang baca doa tersebut. Makanya inya takutan. Lalu jar guru bahari, doa ini buntung aja seden. Kadang bila kita hendak nyampaikan, kita nan jadi guru kada ingat. Kenapa kada ingat? Ya setan tadi maulah supaya otak kita hilang bacaan itu. Guru nih berniat hendak nyampaikan doa ini kepada masyarakat, itu bilanya anu bisa diaurnya di sini. Akhirnya kada ingat lagi doanya. Atau guru nih berjanji hendak memfotokopiakan doanya tak, sampai harinya kada ingat memfotokopi. Karena setan maulah doa itu kayak apa caranya jangan tersebar. Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi' ngarannya. Cari aja dalam Imdad Guru Sakumpul tuh ada tak. Walhan ini ampun gawian ya nang ano mahahaur orang, mawas-wasi orang. Ya nang bodoh tuh sampai jimus baju. Nawaitul wudu. Sah aja kok. Astagfirullah. Kikih pulang banyu. Nawaitul wudu. Sah. Handak maandak sah nih na bayi-bayi gugurnya banyu kadahin. Sah aja kok. Asa kada sah bahasa pulang. Apa kada jimus baju nah kiri kanan betawak plak. Orang kada ada betawak kayak itu makruh hukumnya dalam fikih betawak nah, orang begambatnya nah sah aja kok ini kada plak. Was-was nang kayak itu didatangkan oleh setan ngarannya walhan. Mandi wajib 3 drum dah habis ya kada naik juga. Asa kada lingis ha, asa kada bersih ha, kubu sampai batisnya tak kerucut. Tak kerucut batisnya tak kerucut tuh lah, apalagi yang di dalam tuh makinnya batis saja tak kerucut. Saking was-wasnya orang di mandi wajib, itu gawian setan.
Dan itu kehendak iblis itu. Amun sawat pian berhubungan badan hari malam karena was-was nang kayak itu kada kawa mandi itu pas orang azan kada kawa bisa jam 7 nyar untuk mandi kada kawa itu mau kada maunya bila berhubungan jam 2 malam jam 1 juga nya mandi itu jam 4 subuh nyar naik apa kada tak kerucut benda kan iblis tamun gawian. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Pada kesempatan yang mulia ini kita sama-sama bertabarruk mengambil berkat sebuah peristiwa yang sangat ajaib yang merupakan tanda kekuasaan Allah yang terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Tanah Suci Madinah. Saat itu umur Nabi kita 51 tahun 9 bulan. Start keberangkatan baginda Nabi dari Tanah Suci Mekah menuju Masjidil Aqsa, Palestina, yang mana di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj tersebut Nabi kita ini banyak bertamuan pelajaran-pelajaran, banyak diperlihatkan oleh Allah Ta'ala apa-apa yang menghalangi perjalanan beliau, apa-apa yang mengganggu beliau di jalan, macam-macam ditemui. Ada pemandangan-pemandangan di antaranya wa bainama huwa yasiru idh huwa bi syaikhin yad'uhu muntahiyan anit tariq. Dan ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berjalan, tiba-tiba baginda Nabi bertemu dengan seorang laki-laki tuha yang memanggil-manggil beliau dari tepi seberang jalan, dari tepi seberang jalan mahiyau. Yaqul halummu ya Muhammad, halummu, kesini Muhammad, sini pang satu mat ya bahasa kita. Faqala Jibril, maka Jibril papandir, bal sir ya Muhammad, jangan Muhammad, jalan aja terus ya Jibril, jangan mahirani panggilan tadi tapi tarusakan jalan. Faqala man hadza ya Jibril, siapa itu wahai Jibril, siapa ini wahai Jibril? Qala Jibril menjawab, hadza aduwullahi iblis, itu adalah musuh Allah yang bernama iblis. Arada antamila ilaihi, ia menghendaki agar engkau cenderung hati engkau kepadanya. Nah, ini salah satu yang ditemui Nabi di perjalanan Isra Mi'raj. Jadi Bapak Ibu sekalian, perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan seorang hamba menuju kepada Tuhan. Tapi hamba yang menuju kepada Tuhan itu kada pacang selamat, kada pacang nyaman, kada pacang baik di perjalanannya kecuali ada syekh yang membimbingnya. Siapa syekhnya Nabi?
syekhnya Nabi adalah Jibril. Secara zahir lah, kita bicara zahir, bukan bicara batin. Secara zahir, Jibril inilah yang menjadi paguruan Nabi. Maka siapapun di antara kita yang hendak sampai kepada Allah, yang hendak mendapatkan ma'rifatullah, kalau kada baguru kada kawa. Dan guru inilah yang menjadi murabbinya, menjadi mursyidnya. Lalu kena si guru nih nama arahkan jalannya, ikam kasine, ikam gawing ini, ikam baca ini, ikam masuk ke sini. Gurunya nama arahkan itu. Nah, sebagaimana almarhum Abah Guru Sakumpul itu, beliau berhasil karena ada nama arahkan. Sampai urusan menggunakan duit ya diarahkan oleh guru. Bahari kan sidin diam di keraton. Bahari diam di keraton, tiba-tiba ada dapat duit. Ketika sidin dapat duit, kamana menggunakan duit nih? Sidin kada kawam ambil keputusan. Maka beliau menelpon lawan guru Bangil. Guru, ulun dapat duit saini jumlahnya. Jar guru Bangil na Pak, tukarakan tanah zaini ya. Tukarakan tanah. Tuh di situ nah nukar tanah. Ditunjuk sidin lah di daerah Sakumpul wayah ini. Tukar tanah Padang Karamunting. Nama ngarannya Karaminting kah Karamunting apa? Nah, Padang Karaminting kah Padang Karamunting. Nah, kayak itu tuh sambetannya tuh kayak itu. Padang Karaminting. Nah, di situ disuruh nukar. Sampai apapun itu sesuai dengan arahan guru. Sidin selalu sesuai dengan arahan guru. Nah, makanya sidin berhasil karena maasi ujar paguruan. Paguruannya pulang bujur-bujur mursyid, murabbi, masya Allah lah. Nyawa ini banyak aja orang nampak aku jadi murabbi, banyak. Bonikam bilahan cari murabbi, nggak usah yoyo. Nah ada nih bang ya. Sedangkan seorang aja kada lengkap. Jangan hendak jadi murabbi lah, baca Quran aja tapangkong-pangkong. Baca Quran tapangkong-pangkong, nah jadi murabbi lah. Mau apa enggak itu? Orang jadi murabbi itu ilmu lengkap, amal istiqomah, alim bujur orangnya. Orang mencari guru itu dasar bujur nang kealimannya nanti cari. Orang-orang awam sekarang ini kan kada kayak itu. Kebanyakan orang awam ini terpaku nang mana harat di medsos itu nang jadi guru harat. Kadang itu cara cari guru. Orang mencari guru itu dasar ukurannya alim. Bila hendak mengetahui kealiman orang itu seperti apa, takuni orang alim na lain. Menurut pandangan pian si anu tuh nang kayak apa? Oh, jadi bagus nih toh. Bacaannya nang kayak ini, anu ilmunya nang kayak ini. Oh, bagus tuh sanatnya ke sini. Kayak itu orang nama ngaji. Ada kita kada terpaku dengan bila banyaknya orang ketujuh mendengar ceramahnya itu alim je kita. Padahal belum tanto tak. Jadi patokan alim itu bukan viral di HP, viral di medsos, padahal kan alim. Kada kayak itu. Banyak loh orang-orang alim nang kada terkenal. Banyak orang-orang alim di kampung-kampung tuh nang kada terkenal, tapi alim benar. Amunnya sidin alim bujur plus terkenal, nah itu untung di sidin. Tapi banyak nang kita dapati di kampung-kampung majar alim benar orangnya, tapi orang lain kada tahu bahwa sidin itu orang alim. Kadana artinya alim tuh ukurannya selalu viral di medsos, kada kayak itu. Ada lagi nang parah pian, mau ukur alim tuh. Bilanya pakai rebon alim. Bila pakai alpat wali. Camoh lagi tak? Inya otaknya tuh kayak apa ya lah nyawa pikir. Biar orang tuh alim benar, tapi bila datang pakai Supra itu kada diherani.
Padahal gurunya tuh alim benar, tapi datang pakai Honda Beat, pakai Scoopy, itu kada dianggap alim. Orang-orang sekarang itu miris dengan ilmu pengetahuan. Karena mereka menyimpulkan sesuatu itu apa ujar medsos. Bila jar medsos ini, ya taguk langsung. Orang bahari kira kayak itu. Guru sakumpul itu hendak baguru diarahkan. Ikam zaini mengaji wan guru si ano. Ikam mengaji anu wan si ano. Ikam mengaji hadis, ngaji tafsir tuan guru Anang Syarani. Ikam mengaji tajwid, mengaji Quran tuh lawan guru Nasrun Tahir. Ikam tulak ke Makkah tuh kena datangi Said Muhammad Amin Qutbi, Syekh Hasan Masyad. Itu ditunjukkan oleh guru Bangil. Orang Pak Asian wan peguruan mau berhasil karena gurunya bujur-bujur murabbi. Nanti kita nih banyak guru surabi. Kada murabbi kada. Bapadah ma'rifat sakalinya talipat. Bapadah tasawuf sakalinya maraub. Itu kada denang kananya. Nah makanya lapah bener pang di akhir zaman tuh jar Nabi mencari syekh murabbi. Jauh ulama kita nangkaya mencari belerang warna merah uyuh cariannya ada cuma sidin tuh lapah dicari syekh murabbi itu. Nah dikit-dikit bakaku murabbi, dikit-dikit bakaku murabbi. Nang kaya gampang kah orang jadi murabbi? Menalim babaya sangkut kenapa jadi murabbi? Jadi Nabi ini waktu di jalan dihiau oleh orang tua. Tapi Nabi disuruh betarus oleh malaikat Jibril. Seandainya Nabi menyinggai, Nabi menyahute, maka cenderunglah Nabi kepadanya, cenderung mendekat kepada iblis. Ya mungkin umatnya ini akan mudah terpengaruh oleh iblis juga. Tapi kan Nabi menghindari itu. Ketika Nabi disuruh baparak, Nabi melanjutkan perjalanan. Nabi kadang meherani gitu. Nah ini gambaran Bapak Ibu sekalian. Orang hendak menuju kepada Allah itu pasti di antara ujiannya ada iblis nang maha haurnya. Dan musuh kita paling utama dalam hidup ini adalah iblis memang. Dan iblis itu berjanji memang hendak menyesatkan kita umat manusia. Ada kisah iblis tuh piannya kayak apa caranya supaya orang tuh masuk neraka. Itu iblis tuh gebiannya. Maka iblis nih anak buahnya iblis ngarannya syaitan. Setan tuh anak buahnya iblis. Setan ini pulang anak-anak, ada pulang anaknya, ada pulang para juridnya. Ini kepala dinas ano, ini kepala dinas ano, ini kepala dinas ano. Kayak itu pulang punya. Setan pun punya apa ngarannya? Kabinet kesetanan. Punyanya presidennya iblis. Lalu para menterinya bubuhan setan. Ada setan nang menjadi tukang ganggu orang dalam bersuci, dalam sembahyang, dalam baudo, ngarannya walhan. Walhan ini ampun gawian ya nang maha haur orang, mawas-wasi orang. Ya nang baudo tuh sampai jimus baju. Nawaitul wudu. Sah jeko. Astagfirullah, kikih pulang banyu nawaitul wudu. Sah. Handak maandak sah nih na bayi gugurnya banyu kadahin. Sah jago. Asa kada sah bahasa pulang. Apa kada jimus baju nah kiri kanan. Betawak. Plak. Orang kada ada betawak kayak itu makruh hukumnya dalam fikih betawak nah, orang begambatnya nah. Sah jago. Ini kada. Plak. Was-was nang kayak itu didatangkan oleh setan. Ngarannya walhan. Mandi wajib 3 drum dah habis ya kada naik juga. Asa kada lingis asa kada bersih kubu sampai batisnya tak karucut batisnya tak karucut lah apalagi yang di dalam tuh makinnya batis saja tak karucut saking was-wasnya orang di mandi wajib itu gawian setan dan itu kehendak iblis itu. Amun sawat pian berhubungan badan hari malam karena was-was nang kayak itu kada kawa mandi itu pas orang azan kada kawa bisa jam 7 nyar tuntung mandi kada kawa itu mau kada maunya bila berhubungan jam 2 malam jam 1 juga nya mandi itu jam 4 subuh nyar naik apa kada tak kerucut benda kan iblis tampun gawian setan pun gawian.
Ini musuh kita, musuh terbesar kita. Tipu daya setan, tipu daya iblis, musuh besar kita dalam mengarungi perjalanan hidup ini. Ada iblis atau setan yang spesial maulah orang sarak dalam rumah tangga. Kayak apa caranya orang dua laki bini itu supaya berkelahi? Kayak apa caranya orang dua laki bini itu supaya pecah? Kayak apa caranya orang dua laki bini itu supaya hancur? Entah bininya diulah keras hati atau lakinya diulah pangarasan. Macam-macam caranya. Setan itu menghendaki, dasim ngaran setannya. Dasim. Setan dasim ini gawinya spesial, membumbui pertengkaran di rumah tangga orang. Makanya ujar Nabi, abghadul halal indallah at-talaq. Sesuatu yang paling dibenci oleh Allah nang halal itu perceraian. Walaupun boleh, kalau memang ya apa ngarannya kada kawakada, karena ada maslahat, ada sesuatu misalnya apa, mau kada mau misalnya bercerai, itu pun hukumnya makruh, dibenci. Kalau masih ada jalan terbaik, kenapa harus basa sarakan? Orang basa sarakan itu jalannya kada ada lagi, buntu, dan buntunya itu sesuai lawan kehendak agama kayak itu nah. Lakinya nih sedikit-sedikit menampiling, tumat menjejak lawan bini, tidak parang diasahakan, itulah mun lambat sarak usia mati bininya. Nah kakak itu tuh orang menuntut cerai wajar, karena kada kau diapa-apain nang itu wajar, nang itu kada kau diapa-apain. Ayo lambat pian memisah usia, rahatan lakinya mendatang sari harau dicincangnya bini. Nang kayak itu tuh kan ada maslahat ngarannya. Lalu mau kada mau wae cerai. Amun sekedar baka kancangan dua laki bini, babaya nang bakalahi baka kancangan basa sahutan baca carayan mau baempik dasim nah baempik sama aja manusia bila melihat orang sarak lalu baempik anak buah dasim nah baempik himong aku jadinya sarak bapak. Alhamdulillah yahdikumullah yuslih balakum. Itu dasim pun gawian. Ada setan yang spesial meniupi kamaluan orang, ngarannya A'war. Si A'war nih gawiannya bati tiup, lalakian ditiupinya di luang kamaluan supaya bezina, bibinian ditiupinya di luang di situ supaya mau bezina. Itu bang. Nah makanya bila orang bezina itu berarti takana tiupan si A'war. Bezina lah yang katakanlah bezina, lalu bezina selingkuh. Munnya kawin tuh lain selingkuh, menyambat orang selingkuh, tapi orang kawin tuh luput minta tuh nuduh orang bezina arahnya, karena selingkuh tuh kada nikah. Munnya orang nikah jangan dipadakan selingkuh, nya babini bintu orang. Oh itu selingkuh ya kada lain, selingkuh tuh kada nikah. Nah, jadi setan itu gawiannya ya Allah macam-macam. Gawiannya macam-macam, gawian setan itu. Intinya tujuannya adalah untuk menyesatkan umat manusia ini supaya memang menjauh dari jalur mendekat kepada Allah. Gawiannya memang kayak itu. Istilah bahasa kampung, iblis lawan setan itu mencari kawan. Ya kada hakun sunyi dalam neraka kada bakawan. Lalu nya carian kawan kayak itu. Jadi ini maha haur Nabi nih waktu malam Isra Mi'raj. Maka setan inilah jadi musuh nih manang sapatok nyalon kita. Kenapa yo manang sapatokon kita? Inya kawa melihat kita. Kita kada kawa melihat inya. Manang sapatok berarti setan. Orang mun bermusuhan itu betampai nang kayak kita nih. Kayak ulun bakalahe man Ustaz Nasrullah misalnya. Sama pada melihat kan, jadinya man begucuh, ngerti lah begucuh, mana begucuh nak, nyaman behentam, sama pada melihat. Ini masalahnya licik si iblis si setan ini kada kelihatan, sedangkan inya melihat lawan kita kada melihat. Kayak apa hendak melawan, lapah hendak melawan, makanya tipu dayanya tuh luar biasa harapnya biar. Makanya kita selalu berlindung, a'udzubillah minasyaitonirrajim, selalu berdoa berlindung, karena musuh kita ini kada kelihatan, itu masalahnya.
Ada seorang ulama yang diberikan ilham oleh Allah berisi doa. Doanya itu doa yang salah satu ditakutani oleh setan. Doa itu tuh iblis takutan, setan takutan bila doa itu dibaca. Doanya kayak ini nah. Rasanya dalam Imdad Abah Guru Sokumpul itu ada tak? Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Imam Muhammad bin Wasi'. Doanya kayak ini nah. Allahumma innaka sallatta Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Itu doanya. Bahasa kita kayak ini nah. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina. Ya Allah, sesungguhnya pian memberikan kekuasaan alaina, atas kami ini, seorang musuh basiran bi'uyubina. Musuh kami itu melihat dengan kekurangan kami, melihat dengan kekurangan kami. Muttali'an ala auratina. Musuh kami ini bujur-bujur tahu di mana kelemahan kami. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Ia melihat kepada kami, sedangkan sebaliknya kami tidak melihat kepada ia. Akhirnya doa itu napa sambungannya? Allahumma, ya Allah, karena musuh kami ini harat, inya tahu dengan kekurangan kami, inya melihat dengan kelemahan kami, inya melihat lawan kami, kami kadang melihat lawan inya. Berarti musuh kami ini harat ya Allah. Hanya kami minta kepada pian, ayishu minna kama ayastahu mir rahmatik. Ulah inya putus asa dalam menggoda kami, sekira-kira sebagaimana inya putus asa daripada rahmat engkau. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya merasa uyuh, merasa lapah dalam menggoda kami sebagaimana inya merasa lapah mendapat ampunan pian. Wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik. Jauhkanlah si musuh kami itu daripada kami sebagaimana engkau menjauhkan inya daripada sorga engkau. Doa itu ditakutani oleh iblis. Kenapa ditakutani? Apabila doa itu diijabah Allah, tidak akan ada celah lagi setan iblis hendak menggoda orang yang baca doa tersebut. Makanya inya takutan. Lalu jar guru bahari, doa ini buntung aja seden. Kadang bila kita hendak nyampaikan, kita nan jadi guru kada ingat. Kenapa kada ingat? Ya setan tadi maulah supaya otak kita nih hilang bacaan itu. Guru nih berniat hendak nyampaikan doa ini kepada masyarakat. Itu bilanya anu bisa diaurnya di sini. Akhirnya kada ingat lagi doanya. Atau guru nih berjanji hendak memfotokopiakan doanya tak, sampai harinya kada ingat memfotokopi. Karena setan maulah doa itu kayak apa caranya jangan tersebar. Doa Al-Imam Muhammad bin Wasi' ngarannya. Cari aja dalam Imdad Guru Sakumpul tuh ada tak. Nang menggoda kita nih Pak Ai Bu Ai, orangnya pintar. Setan itu jadi gurunya malaikat bahari. Sebelum inya diusir dari sorga, Jibril tuh anak muridnya, anak buahnya iblis bahari. Ngarannya kan Ajazil ngarannya bahari. Jadi penasehat malaikat berapa ratus tahun. Ma'rifat iblis itu mbak pintar, bapandir ma'rifat tahulah. Karena ini jadi guru, malaikat haji anak muridnya berataan. Ini nih jadi musuh kita. Ayo kita pikirkan, kita ini mana bungol, mana pangoler, nyaman banget inya. Sedangkan musuh kita ini pak guruannya malaikat. Sahujung kuku aja yang jantik kita ini rabah.
Ayo, musuh kita ini terlalu harat Pak, terlalu harat. Makanya jurang rajin jar. Kayak apapun haratnya orang itu, setannya harat lagi. Jujurlah. Kayak apapun haratnya orang itu, setannya harat lagi. Ya nang digodanya orang awam itu kuricikan setan ya nanturan. Anak buahnya nang puricikan halus ngenta. Ikam aorgen si anu to. Hanya aor terjerumus dah. Ini orang halus. Tapi lamun orang tuh kelas tinggi, orang alim, nang aornya setannya nang alim juga. Setannya alim. Oh kuat, imannya si alim nih kuat benar. Setan nang paling kuat diturunkan juga. Gasan aor orang tersebut. Makanya ada di antara anak setan tuh namanya syaitan abiyat. Abiyat tuh bahasa kita putih. Setan putih. Kenapa maka dingarani setan putih? Karena gawiannya spesial mengganggu orang alim, mengganggu orang soleh, mengganggu orang wali. Ini setan kelas tinggi, jabatannya tinggi. Karenanya musuhnya orang awam kada main. Orang awam nah kayak kita ini kada main nih. Setan abiyat itu bubuhan ulama besar, kiai-kiai besar, orang-orang yang sudah pangkat tinggi, benang guru-guru besar. Nah itu setannya kenal juga. Jadi kita hidup di dunia ini pian seapapun kuatnya kita nang menggoda kita kuat lagi di bapak guru aja anak salamat berdoa terus supaya jangan terpengaruh kayak itu dah. Itulah hebatnya Allah Ta'ala. Pulanglah Allah Ta'ala tuh menyediakan kita musuh tak lalu harat, tapi lihat ya Allah menyikapinya kayak apa. Allah menyikapi kayak apa. Musuh ikam harat ya Tuhan, mungkin ikam akan kalah dengan musuh itu, tapi aku menyediakan pintu yang namanya babut taubah, pintu taubat. Kalaupun engkau dijerumuskan oleh musuh engkau, cepat-cepatlah kembali kepada aku, lakasi bertobat, lakasi. Akhirnya setan tuh kena nyarah sorangan. Ini je setan mbah tuntong memaksiat bertobat pulang, sangit inya. Karena digodanya pulang, terjerumus pulang, orang nek bertobat pulang. Makanya jar Habib Munzir, jangan pernah engkau berhenti bertaubat sampai nanti engkau bosan melakukan maksiat. Insya Allah manusia itu ada titik jenuh, ada titik bosan, ada titik dasar kada hendak lagi. Ada kena masanya. Ada orang pambinian hidupnya 19 kumpulannya bininya sudah pambinian kadang pambinian bener berarti kena sarak, ada juga nang mati, ada juga nang sarak, pokoknya pambinian orangnya. Ketika orang ini pambinian, sekalinya baya sampai kepada bini nang nomor 19, titik jenuhnya datang. Walaupun babini ini kada dosa lah, cuman ini contoh, ini kan perbuatan halal itu, halalnya nikah. Pas sampai ke bininya nang 19, lah tiba-tiba kada ada lagi nang kelakuan kayak dahulu, ada lagi. Sampai ditawari oleh nyambini na ada nih, hendak babini ya pian, dah isyadan, cukup dah. Oh kenapa? Kada isyadan, pokoknya kada. Dalasan ikam paksa aku dah hendak babini lagi. Itu tuh berarti sampai kepada titik jenuh. Orang maksiat ada loh seperti itu. Orang maksiat ada seperti itu. Nyabu tiap hari menyabu, membawa nang bong itu hari-hari kemana-mana, pakai bong. Tahu ya kok? Bong gesan apa ngarannya? Ya bong tadi, bong. Orang ini membawa bong kemana-mana, menyabu, pokoknya siang malam nyabu terus gawian. Sekalinya orang ini dapat titik jenuh, sekalinya dapat titik jenuh, jar kawannya kita menyabuan ya, dah, aku tobat, dah enak lagi aku, tobat sudah aku, aja kawan gratis kada, nih setengah kilo nah aku meninggali, oh setengah kilo. Wih, berapa duitnya setengah kilo? Nah setengah kilo aja kawan, kada bawa bulik saya dipaksa kawan, ya dibuangnya.
berarti orang ini sudah sampai pada titik jenuh. Ada orang tiap hari main bibinian, bila kada menjablay malahong, bila kada menjablay malahong, bila kada menjablay malahong, antara dua. Paling rendah benar sama laman tuh naik menjablay, bila kada levelnya malahong sekalian. Saben malam binian nih habis dirasainya berataan, nang kayak apa aja potongan apamnya tahu, ini apam nang kayak ini apam nang kayak ini, habis tahu berataan, karena gawiannya kalahong. Sampai kepada titik jenuh, orang ini sampai pada titik jenuh. Dasar tobat hatinya nih kada hendak lagi, tak tutup, kada hendak lagi nang itu. Jar kawannya, kita ya malam ini main bibinian, ke diskotik situ. Dak. 10 nah biniannya ku gratiskan ke senikam 10 malam ini. Kada aku dah hendak. Berarti orang ini sudah sampai kepada titik jenuh. Nang rajin-rajin jangan 10. Nang bayar aja hakoninya ngini 10 gratis ya kada hakon dah hakoninya. Ketika orang itu sudah sampai pada titik jenuh, di situ taubat nasuha akan didapat. Tapi kuncinya itu manusia ini titik jenuhnya kada tahu umur pabila. Udah tahu orang pemainan tau itu juga main judi tak harus katagihan tak main judi tak sampai habis tak jual barat sampai cawat di awak ya tak jual saking habisnya nanti jual. Pas orang tuh karena titik jenuh, pian jangankan dibawai mainan, inya melihat aja muar. Melihat ada orang misalnya aplikasi judi online, itunya hendak menimbai ke HP orang tuh, saking muarnya. Itu berarti orang tuh kena titik jenuhnya sudah. Tapi jar Habib Munzir tadi ngatakan, jangan pernah berhenti bertaubat sampai engkau betul-betul jangan pernah engkau berhenti bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Nah itu. Jadi Allah Ta'ala tuh adil, alhamdulillah. Jakanya kita nih kada debisi Tuhan nama pengampun. Bah jingker. Hari-hari karena goda setan, meba masuk neraka kita nih beritaan. Tapi alhamdulillah bila setan menggoda terjerumus kita, ada aja jalannya yaitu taubat. Nah itu dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Banyak kayak lagi nanti lihat sidin. Cuma itu nanti disampaikan. Masa ada aja toh mau ambil berkat. Dan sinilah nanti disampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan kita bertahan panjang umur, sehat, afiat, qabul hajat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin.